Wel, dyma ni. Un, swn i ddeud y gwirthoch chi, un o'r cystadlaethau pwysica'r sioe, cystadlaeth i'r tywyswyr ifanc. A dwi'n credu bod e'n dod i'r rownd ola nawr. Mae Caryl Hywels da fi o Llandeisant. Yeah. A wyt ti ddim yn brysur trwy'r bore, edrych fan hyn yn gyfan draw. A diolch ti am roi amser i ddod. Right. Nawr ta Caryl, wyt ti wedi bod yn y cystadlaeth mae'r rhywod yr edrych draw? Dwi ddim, i fod yn onest, na fi'n licio bod tu allan yn gwyliod yn. Ie, ti wedi dangos twr o wartheg. Ydw, fi wedi dangos i nifer fawr o wartheg. Mae'n gysylltiedig pwysig, achos yn amlwg mae dyma dyfodol er mwyn yr arddangos y gwartheg. Ie, ie. A mae'r ddoi, ma, nawr i ni cael goleo yn cynnyteidfa. Beth sy'n bwysig wedyn ni yw'r ddawn dangos ynddi, mwy na'r anifel i hunan. Yn sicr, a ddwy fan hyn yn ddwy arbennig wedi dod o clases da iawn, a chi'n gallu gweld bod nhw'n gallu dangos yr anifeiliaid yn arbennig o dda. Yeah. A mae'r beirniad, mae'r beirniad yn law yna, ti'n nabod hwn? Ydw, i'n nabod e. Wel, mae wedi cael sioe dda bo bellte, mae wedi gwerthu da. Gwarthus wedi ynddi, Terry. Odi, mae wedi cael doi cynta gyda'r ddoi gwarthus wedi cael ei ddangos gan... A mae'n braf, mae cael doi o'r un ilfen. Odi, mae e'n neis. Mae e ddaw ar y teg. Mae'n fridiwr defed a gwartheg. Ydy, mae'n un dda, gwartheg. Mae'n bachan ifanc yw e. Ydy. Mae'n gallai prynu nhw. Dyma fe. Mae roi tro bach rownd. Mae dwy hethau'r dda amna. Dwi'n dda nhw, sgwrs, gwartheg y sioe nhw'n de. Ond maen nhw ddwy yn ei job yn arbennig. Mae'n agos iawn. Lycan ni ddim roi ble mae'n arian. Na. Wyt ti'n nabod y merched o gwbl? Wel, Charlotte Alford yw un. Alford yw un, ie, gwasmael un. I merch o Scotland fi'n credu yw'r llall. Ie, ie, ie. Mae'n braf gweld bod y sioe mae'n denu bobl o mor bell. O, di. A mae Alford wedi yn ennill. Wel, mae hon o'r cryd i fyny wedi bod efo gwartheg yn yw. O, di. Mae'n sicr, mae'n neud jobyn arbennig o arddangos gwartheg. O, di. Thank you.